arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kağıttan uçak nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar bir tane kağıda ihtiyacımız olacak. Bir kağıdı alıyoruz ve şöyle kenarlarını yırtıyoruz. Şöyle kare gibi yerlerini. Zaten burada tüm yırtmaları var. Böyle şimdi bunu alıyoruz ve ortadan ikiye katlıyoruz. Sonra bunu açıyoruz ve ortada bir çizgi çıkacak. Evet, o çizgiyi iki tane üçgeni yapıyoruz. Aynı denk yerde olması gerek. Ucu da bükülmemiz gerek. Şöyle, evet. Sonra bunu iyice şöyle geçiriyoruz ve tam hizasını olmaya bakmayı unutmayın. Şöyle yan katlıyoruz. El yapımı serimizin devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle de yine aynı şeyi yapıyoruz. Uçak kanatları gibi. Ucu dümdüz olmuş gerek. Sonra bunu da böyle katlıyoruz. Şu çıkan küçük üçgeni. Sonra isterseniz dıştan böyle katlayabiliyorsunuz. Ben dıştan yapacağım. Daha iyi uçuyor. Böyle. Sonra şurayı da ucu bükülmeden düzgünce katlıyoruz kanadını. Şöyle. Burayı da katladık. Evet, uçağımız hazır arkadaşlar. İsterseniz bir uçalım. Arkadaşlar evet, uçağım burada. Şimdi şöyle yavaş yavaş. Uçak süzülerek gidiyor. Bence bu çok iyi. Hatta şurada basayım ben. Şöyle bir uçak zaten. Gidiyor yani, güzel. Önceki serimizde arkadaşlar ne yapmıştık? Bir tane top yapmıştık. Şöyle koyalım. 2 tane şak şak yapmıştık.